kāingalotu ʻo e Siasi ʻo e Malava ʻi he efiafi ko eni. Pasipasiʻi koe. Fakapasipasi. Pasipasiʻi koe hoʻo lava mai he efiafi ni. Uike ko eni, ʻikai ʻilo ia pe naʻe anga fēfē ʻetau tuʻu, mo ʻetau tangutu. Ka ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻafioʻi. Ko ʻetau aʻu ko ē ki he ʻaho Sāpate, tau lava mai ʻo fetaulaki, fesiofaki. ʻIkai ko e fakaʻofoʻofa ʻetau fesiofaki ʻi he lelei, ʻi he fiefia, ʻi he feʻofaʻaki ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? Ka ʻoku mahuʻinga pē ʻetau moʻui mateuteu, Siasi ʻo e Malava. ʻĒmeni? Moʻui mateuteu, ʻikai te ke ʻilo. Fele ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he māmani ko eni. Aʻu ki hotau fonua ni, ngaahi loto fale. ʻOku ʻi ai e ngaahi tamai ʻoku ʻikai ʻapi, ʻoku ʻi ai e ngaahi faʻē ʻoku nau mātuku atu. Ka ʻoku mahuʻinga lahi ʻa ʻetau moʻui mateuteu ʻi he moʻui ki he ʻEiki. Naʻa faifai ange tau hangē ko e motuʻa Vavaʻu. Fakatahataha atu e fāmili, ko e fesiofaki haʻane last breath. Nau fesiofaki pē, ʻo nau ʻilo ʻosi mahino e ʻalu ʻa e motuʻa ni. Kae ʻunuʻunu atu e hoa ʻoku kei siʻi, fānau kei iiki. Fanafana atu ki he hoa ko eni. ʻOfaʻanga, ʻalu fiemālie pē. Kau ʻāngelo ʻoku nau tali mai. Ko au te u toe mali. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻe ʻikai fiemaʻu e meʻa soki ia ko ē ʻa e ambulance. Soki pē he motuʻa ia, motuʻa volota 1000 ʻo toe moʻui. ʻOku kei moʻui e motuʻa Vavaʻu ko ia. Ko e fakafetaʻi ʻa ʻetau mateuteu ʻi he moʻui ki he ʻEiki. ʻIkai ke mahuʻinga e ʻaho ni, mahuʻinga ʻa e tuʻa faʻitoka, ko fē feituʻu te ke lava ki ai. ʻĒmeni? ʻAi ke ʻaonga ʻetau ō mai ʻo tauhi mo ʻetau fai fatongia ʻi he moʻui ki he ʻEiki. Ke ʻi ai ha ʻaho ʻoku tau mātuku atu ai, tau fiefia ʻa e kau ʻāngelo ʻi hēvani. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Hangē ko ʻeku talanoa atu. Naʻa mou ngai late night ʻanepō? ʻIkai? Fakafetaʻi. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻaʻahi. Ko Uali ʻAlo, ʻoku ʻi tuʻa hē. Talitali lelei koe, fāmili lahi ʻo e ʻEiki. Pea pehē ki he konga ʻane ko ʻOfa Siale ʻi mui hē. ʻOfa, fakafetaʻi. Talitali lelei koe ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te tau hoko atu ki he foaki ʻi he efiafi ko eni. Tohi ko ia Palōveape 3 ʻo e vahe, veesi hono 9 pea mo hono 10, ʻoku pehē: Fakaʻapaʻapa kia Sihova ʻaki hoʻo koloa, pea mo e ʻuluaki fua ʻo hoʻo meʻa kotoa pē kuo tupu. Ko ia ʻe fonu ai ho ngaahi feleoko ʻi he mahu, pea ʻe pā ʻa e uaine foʻou mei ho ngaahi tataʻoʻanga. Siasi ʻo e Malava ʻi he efiafi ko eni, ʻi he taimi ʻoku tau fakamuʻomuʻa ai e ʻEiki, ko ʻene palōmesi ia te ne toki fakaai ʻa ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. ʻĒmeni? ʻAki ʻetau foaki, ʻetau vahe hongofulu, mahalo kuo mou siki he fanongo he pongipongi Sāpate kotoa pē. ʻI he efiafi kotoa, Sāpate kotoa pē, ʻi hono fakalotolahiʻi kitautolu ʻi he foaki. Ka ko ʻene folofola pē ia. ʻĒmeni? ʻAki ke tau foaki, ʻaki ke tau vahe hongofulu, ka mei he fua, ʻuluaki fua kotoa pē. Your possession. That's what the Bible said. Meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, fua, ʻo aʻu ki he fānau. ʻĒmeni? Pe ko e talaloto ē. Ko homau kiʻi foha ko ē ko Leka. Feʻao ʻaʻaku pea mo e faingataʻa lahi hono feʻitamaki foha ko ē. Tō mai pē foha ko eni ki māmani, ke ke lava ha miniti ʻe 5. Ko e meʻa pē naʻa ma ʻilo, ʻave ā maʻa e ʻEiki. Ko e kiʻi vahe hongofulu ʻi homau fāmili. tatau ai pē ʻosi ʻilo pē ʻe leka, pe ʻalu ʻo tau ki fē ia, ka kuo ne ʻosi ʻilo pē, ko ia kuo mākaʻi, ko e vahe hongofulu maʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai fiemaʻu he ʻOtua ia hoʻo paʻanga. ʻĒmeni? ʻOku ne fiemaʻu ia ho loto ke ke talangofua. Paʻanga ko e meʻa ʻa e ʻOtua, ne fakaai. Ne fakaai kiate koe e ngāue. Ne fakaai kiate koe e meʻa ke maʻu ai ʻa e maʻuʻanga paʻanga. Ka ʻoku fiemaʻu he ʻOtua e tūkunga hotau loto, pea mo e foaki ʻoku tau fai pea maʻana. Tuku ʻa e kiʻi momeniti ko eni ke kamata meiate kitaua ʻa hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua ʻaki pē ʻeta foaki. Kole atu ki ko eni. Pea ke ta falala ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Kapau te ke ʻahiʻahiʻi e vahe hongofulu, ʻahiʻahiʻi ia, siasi. ʻAhiʻahiʻi ko e moʻoni. Ko e tuʻu ko eni ko e talaloto moʻoni lahi. ʻAhiʻahiʻi e vahe hongofulu. He te ke fiu hono tānaki e tāpuaki. Pe tuai mai, pe vave mai. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e tūkunga ho loto. Kae kehe, tau fakamālō pē ki he ʻEiki. Kole ki he kau tā meʻa. Pino me pē, veesi 1. Tau hanga ki he ʻEiki ʻe lotu. Tamai, mau fakamālō, pea mau fakafetaʻi kiate koe ʻi he efiafi ko eni. Ko e foaki ʻa ho siasi ʻe Tamai, mau fakaʻamu ia ke hoko pē ʻo namkakala ki he ʻAfiona ʻemau feilaulau ʻoku fai. Tāpuekina kimautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻIlonga ha lelei, ʻilonga ha lāngilangi, fakafoki kotoa pē fakateunga ki he ʻAfiona. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatokangaʻi ange kapau ko koe ʻoku kei toe hoʻo tikite, fakahā mai pē mei he kōmiti, lava lelei ke fakafoki mai pē ia he ʻaho ni. Pea fakatokangaʻi ange siasi ʻoua te mou ō ki ʻapi ka hili ʻetau malanga ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi ipu vai he teuteu ke tau feohi mo ako ai ʻetau meʻa ko ia hanga atu ki he tina. Ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō. Praise the Lord. I have a question for you today. Who is your anchor? Who is your anchor? Not the butter. I'm not talking about the butter, the Anchor butter. I'm talking about the anchor of your ship today. Where is it? Is it on your wife? Is it on your husband? Is it on tomorrow? Or is it on Jesus? Ask yourself today, when you come to praise and worship, who is sitting on the throne of your heart? Is it the King of Kings and the Lord of Lords? That will determine where your praise is going. I know we are tired. I'm very tired. I know there's lots to do. Yes, there's not enough hands to do the work that God has asked us to. But He says He is faithful. He is immovable. He is unshakable. He is the hope that we need for tomorrow. So let's get our anchor up, take it off whatever it was on this week, and cast it on the Lord who is here and ready to receive your praise. Are you ready to give the Lord praise? Are you ready to shout His name? Are you ready to worship the King of Kings and the Lord of Lords? Let's rise to our feet. Hallelujah, Lord. We declare it today, Jesus. It is not how we feel that determines who you are. You are the I am that is I am. You are the great God. You are the God of Israel. You are the God of Moses. You are the God of Abraham. And today, you are the God of the Unstoppable Church. And we come your praise, oh Lord God. In the midst of chaos, we will declare that God, He reigns. In Jesus' name, amen. Sing, you are Lord. Well, you are Lord, you are Lord, you, Lord, are worthy to be praised. You are Lord, you You're going through. I don't know if you have a need that you've been grieving over, but God's word says that He is all that we need. And if you have come today seeking peace, seeking an answer, God is faithful and He will meet your need. He says, "Come to me if you are burdened and heavy laden, I will give you rest." He says, "I am close to the brokenhearted." If your heart is broken today, He is close to you. And He says to the fatherless, "I am your father." He says to the widow, "I am there as your provider." Everything that we could ever need, everything that we could ever want is found in Him. So come, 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 and let us worship our God. I know, Lord, your plan for me is right. I need you to fulfill your purpose in my life. I submit to you, my King. Be my everything. I'm coming to you again. Lord, here I am. I surrender. I surrender. Lord, I surrender my life. I give it all to you. I surrender. I surrender. Lord, I surrender my life. I give it all to you. Humble and broken, I come to you. I'm trusting and waiting to see what you will do. Lord, you know what's best, and at your feet I find my rest. I'm coming to you again. Lord, here I am. I surrender. Jesus, I surrender. Declare it, ask God, heal my heart. Heal my heart and make me clean. And open up my eyes to the things unseen. Show me how to love like you and love me. Break my heart, break my heart for what breaks yours. Everything I am for your kingdom. As I walk from earth into eternity. Ki ai ʻeku ngaahi ʻahiʻahi. Meʻa kuo ʻufiʻufi, ʻufiʻufi ʻeku kovi, ʻeku kovi kotoa, kotoa pē. ʻEku kovi kotoa pē. Moʻoni ʻa e ʻEiki, ko hoʻo ʻofa ko e moana loloto. He ngalo nai ʻafē ʻEiki hoʻo ʻofa, hoʻo foaki. Lord, we can never repay you for everything you've done for us. And sometimes we can forget, Father. We do. We are human. And sometimes we get busy, Father, working and doing what we need to, like Martha did, Jesus. But in this moment, Lord, you are calling Mary. Where is Mary at my feet? And Father, we come as your church right now. Take your rightful place in the unstoppable church, on the throne of this church, on the throne of our hearts, Father. Take your place. You will do what you need to do. Your will will come to pass. Your word will never fail, Jesus. And we come and we give you thanks in Jesus' name. Speak out and thank the Lord. Thank the Lord for your family. Thank the Lord for your children. Thank you, Father. Mālō ʻEiki. Where would I be, Father? Where would I be without you, Jesus? Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you for your love, God. Thank you, Jesus. ʻIo, taau pē mo koe ʻa e fakafetaʻi. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. You are the King of kings and the Lord of lords. Ko hai tui ia te ne fakamāvaeʻi kimautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? What can separate us from the love of Christ? ʻA mate, ʻa honge, ʻa telefua. Death or famine or nakedness. He ʻikai ha meʻa ʻe taha te ne fakamāvaeʻi kimautolu Nothing at all can separate us from the love of Christ. Mei he ʻofa ʻa Kalaisi. Fakanofonofo e loto ho kakai ʻi he fakafetaʻi naʻa nau hake kiate koe. Stay in the hearts of the Lord and the praise and the worship of your people, Father. And may all the glory and the word today and the praise that we have Folofola ʻoku ʻamanaki ke mau malangaʻi. And the word we're about to preach. ʻUfiʻufi pē au hoku tōnounou. Cover us, Lord, in our shortcomings. ʻUfiʻufi pē au he ko e meʻa pē naʻa ke fakamoʻui mai. Cover us, Father, for we are your creation. Ko e kelemutu mo e louʻakau ʻi ho ʻao. Ka ke malanga pē koe ʻi hoʻo folofola. He fakaongo mai ho kakai kiate koe. Tuku ke ke langilangiʻia hoʻo folofola he pongipongi ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e kiʻi hiva naʻa ku tukuange ki he kau hiva ke nau hivaʻi mai. Fakaʻāʻāʻi pē kitautolu ko e ʻuhinga naʻa fai malanga pea mou mohe moutolu ia. Ka ko e kiʻi hiva ʻoku ʻomai ko e kaveinga ia e malanga ʻo e pongipongi ni, Victory is found in Jesus. Ko e ikuna ʻoku maʻu tokotaha pē meia Sīsū. He ʻikai ke maʻu mei ha tangata, he ʻikai ke maʻu mei ha faifekau. Victory cannot be found in man or a pastor. He ʻikai ke maʻu mei ha ngāue ʻoku ke fai. Or from any works or actions that we could do. Maʻu pē meia Sīsū Kalaisi. It is only found from Jesus Christ. Pea ko e hiva ia te mau hiva. And that is the song we will sing. Who will stand against the Lord? No one can, and no one will. Who can stand against the King? No one can, and no one will. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Who can stand? Who can stand against the Lord? No one can. No one will. Who will stand in the air? Who will stand against the King? No one, no one can. No one will. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. ʻOku ou tui ko e uike fakafiefia eni ki he moʻui. I believe this is a joyful week for us. Aʻu mai ki he ʻaho ni tau fanongo. That we have reached today and we hear Tau fanongo ki he ngaahi ako ʻaneuhu. the teaching of earlier this afternoon. Tau lava leva eni ʻo fakatokangaʻi. And we can now realize or notice Tau moʻui he māmani ʻo e feʻauhi. that we are living in a society of competition. Pea ʻoku feinga e tangata ke ne ikuna. And man is trying hard to succeed He ngaahi ʻēlia kotoa pē moʻui. in all the areas of his life. Ka ko e meʻa kotoa pē haʻo fakamaʻu. But everything that you are to attain, Ko Kalaisi mo e pekia naʻa ne fai. it is Christ and his crucifixion on the cross. Ko e tā tuʻo taha ka ko e ikuna taʻengata. It was once for all and victory for all. Ko koe ko e Kalisitiane ke ʻosi tali ʻa Sīsū. If you are a Christian and you have accepted Christ into your life and you are here, Ko e ikuna koe he fofonga mai ʻa e ʻOtua. you are a victory in the sight of God. ʻI he taʻataʻa naʻe tafe. In the blood that was shed, Naʻe ʻikai tafe noa ia. it did not shed in vain. ʻOku ʻikai ke ko ha taʻataʻa ia ʻoku maʻu taʻetotongi. It is not a blood that can be received without payment. ʻOku ʻikai ko ha taʻataʻa ia te ke ʻalu ʻo fakatau mai. It is not a blood that you can purchase. Ka ʻoku ʻatā ia ki he taha kotoa. But it is available to all. Ko ia ʻe tui ki ai. He who believeth in him, Ko ia ʻe ikuna. he will succeed. Tala mai he tohi ʻa ʻuluaki Sione vahe 5. In the book of 1 John chapter 5, Ko tautolu, naʻe fanauʻi kitautolu. that we were born ʻI he ʻOtua. in God. Fakapapau leva naʻe fanauʻi kitautolu ʻi he ʻOtua. And if we are born in God, Ko e meʻa kitautolu ʻa e ʻOtua. we are his. Pea kapau leva ko e meʻa kitautolu ʻa e ʻOtua. And if we belong to him, Kuo ʻosi lavaʻi ʻe Kalaisi he kolosi ʻa e meʻa kotoa pē. Christ upon the cross has gained victory over all things. Pea ʻoku pehē mai kiate koe mo au. And it is for you and I. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke ta fakatokangaʻi. Many times we do not realize. ʻOku ʻikai ke ta hanga fakatokangaʻi. We do not realize ʻA e taimi naʻe pekia ai pea naʻe tautau ai e ʻEiki tapu mo ia he kolosi. the time that our Lord Jesus Christ hung on the cross. Kau taki lotu manuki atu ki ai. And the church leaders are the ones who are persecuting and mocking him. ʻOatu mo e vai mahi ʻo mono atu ki ai. And they will give him sour wine and give it to him to drink. Taukaea e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. And call upon him that if there is a God that we serve. Ka naʻe fakalongolongo pē. Pea ko ʻene lea naʻa ne fai. But our Lord stayed silent, and this was his words. Kuo lava, kuo ʻosi. It is done, it is finished. Pea pehē ko hai kuo lava, kuo ʻosi ko ia. What is it that he is meaning when he said, "It is finished, it is done"? Ke sio ko ho mahuʻinga. Do you see your value? Naʻa ne kātakiʻi e fakamā. That he was able to endure embarrassment. Naʻa ne kātakiʻi ke ne inu e vai mahi. He endured to drink of the sour drink. Naʻa ne kātakiʻi naʻe mafai pē ia ke lava toʻo mai ia mei he kolosi. That he suffered. There was power to take him off the cross. Ka naʻe fakavaivaiʻi ʻe ia ia. But he weakened himself. Ko ʻene ʻofa ia kiate koe mo au. That is his love for you and I. Pea ko e ikuna ia kuo ne fai kia koe mo au. And that is the victory that he has attained for you and I. Ko koe mo au ko e ikuna kitaua ʻi he māmani ko eni. You and I are the victory on this earth. Talamai ko ia kuo fanauʻi he ʻOtua. He says, "He who is born in Christ, ʻOku ʻa e ʻOtua ia. he belongs to Christ." Pea ko ia fanauʻi he kakano, ʻoku ʻa e kakano ia. And he who is born of the flesh is the flesh. Kuo fanauʻi koe mo au. You and I have been born in Christ. Naʻa ke tali pē ʻa Sīsū ki loto hoʻo moʻui. You accepted Christ into your life. Ko e hāʻele mai ʻa Kalaisi kuo haʻu fakataha mo ʻene Laumālie kiate koe. When Christ comes a second time, he's coming with his spirit to you. Haʻu fakataha mo ʻene ikuna maʻau. As well as along with Christ, his victory is in you. Ko ho fatongia ke ke ngāueʻaki e meʻa kuo ʻosi. It is your job to utilize that. Ko hoʻo tangutu mai mo ʻeku tuʻu atu. As you're seated here and as I stand here today. Taimi lahi ngāueʻaki he tēvolo e meʻa lahi. Many times the enemy uses. Ne ngāueʻaki ʻetau fanongo. He uses what we hear. Ne ngāueʻaki e lea. He uses our words. Ngāueʻaki e ngaahi feituʻu ke taki ki ai hotau vaʻe. He uses the place in which we are led. ʻOku ʻikai leva ke ke lava ke fai tuʻutuʻuni fakalelei kia koe. And you cannot really tell yourself what you should be doing. Ka talamai he hiva ko ē naʻa tau toki hiva ai. But the song that we just sung says, Ko e Tuʻi ʻa e ngaahi tuʻi. He is the King of Kings. He ʻikai ha toe taha ʻe ikuna laka he ikuna naʻa ne fai. There is no one that can ever overcome. Pea ke lue he māmani ko eni kuo ne ikunaʻi ʻa e angahala. And as you walk on this earth, he has already overcome sin. He ʻikai ha angahala te ne pehē mai, he ʻikai te ke toe lava liliu. There is no sin that can keep you away from the atonement of Christ. He kuo ne ʻosi lavaʻi kotoa e ngaahi meʻa ko ia. For he already has overcome all things. Taimi ʻoku talanoa taʻetui mai ha taha kia koe. That if anyone is unbelieving to you, Naʻa ne lavaʻi mo ia. God has already overcome him as well. Kae ke lava ʻaʻeva he tui. That you will journey in faith. Ko hono ʻuhinga. The reason being is, He ko e meʻa naʻa ne fai naʻe tā tuʻo taha. For what he did was once for all. Ka ko e tā tuʻo taha ko ē, heʻikai ke toe lava ha tangata fai e meʻa ko ia. And no man could ever do what he did. Heʻikai ke lava he tangata ke fakatau e taʻataʻa ko ia. No man can purchase that blood. Ka ko e taʻataʻa ko ia te ke lava talanoa ai mo ha taha pē ʻi tuʻa. But that blood will enable you to speak with anyone outside. Ka ʻoku kumi ki he tuʻumālie ʻi tuʻa. If they are seeking riches outside, Ka ʻoku kumi ki he fakamoʻui ʻi tuʻa. If they are seeking healing outside, a savior, Talaange ki ai ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Tell them it is the blood of Christ Naʻa ne fakamoʻui ai kitautolu. Has saved us all. Ko ʻene fakamoʻui ʻoku kamata mei loto ki tuʻa. His saving begins from within and comes out. Ko māmani ʻoku kamata ʻenau fakamoʻui mei tuʻa ki loto. The world, all of their healing begins outside to go within. Ka ko Sīsū Kalaisi ʻoku kamata mei loto. But Jesus Christ begins from within us. Pea ʻoku haʻu ai mo e liliu. And from there comes change. Haʻu ai mo e ngaahi fakakaukau foʻou. And comes there a new mindset. Taimi ʻoku fanauʻi foʻou ai e tangata. That if anyone is a new creation, Ko e fanauʻi foʻou e tangata, talamai ke toutou fakafoʻou hotau ʻatamai. And when a man be born again, he is told to renew daily his mind. ʻIkai ke talamai ke fakafoʻou tuʻo taha. It doesn't say once. Talamai ke toutou fakafoʻou ʻetau fakakaukau. It says continually renew our minds. Tā ko e ʻuhinga ke toutou fakafoʻou. So the reason being that we need to continually renew He ʻalu atu ʻetau fanongo ʻalu ki heʻetau fakakaukau. is because what we hear will go to our minds. ʻAlu atu mo ʻetau sio ʻalu mo ia ki heʻetau fakakaukau. What we see will go up into our minds. Lalaka holo mo ʻetau vahe mo ʻetau fai. As we walk around and do what it is that we wish, it also attains to our mind. Fakamanatu mai leva ʻe Paula ke luluku ʻetau fakakaukau. And Paul reminds us that we need to renew our mind daily. Toutou fakafoʻou ʻetau fakakaukau. Constantly renewing. Heʻikai ke te pehē atu ia ko hoʻo ikuna pē pea ʻikai ke ke fehangahangai koe mo ha palopalema. I cannot say to you that one victory that you will never face challenges again. ʻOku ʻikai ko ia ia. No, that is not it. Ka ʻoku ne ʻatu ia e mālohi ke ke lava fehangahangai mo e palopalema. But he has given you the authority and the power to face challenges. Ne ʻatu ia e tali kiate koe ke ke lava ʻalu atu pea ʻoua naʻa ke tō. He has given you an answer that you will not fall and stumble, but get up and keep going. Ko e mālohi ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe māmani. That is a power that the world does not have. Ko e mālohi ʻoku maʻu pē ʻia Kalaisi. That power is found in Christ. ʻOku ne ʻilo ʻetau ʻalu atu, He knows as we go and we come. Pea ʻoku ne ʻiloʻi e meʻa ʻoku ʻosi mateuteu mei muʻa ke tau fetaulaki. And he knows what it is that is set before us that we will meet. Ka talamai he folofola heʻikai ke ʻoatu ha meʻa ʻe laka ʻi he meʻa te ke malava. But his word tells us he will never give you more than you can bear. Pea kapau leva ʻoku pehē ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. And if that is the case, or how God's love is for us, ʻE anga fēfē leva haʻatau toe fakafehuʻi ko ha kau ikuna kitautolu? How then are we to question if we are victorious or not? Palōmesi heʻikai te u liʻaki koe, te u ʻiate koe maʻu ai pē. He promises that I will never leave you nor forsake you. I will be with you to the ends of the earth. Talamai ke tau ʻaʻeva pehē. He says that we are to journey like this. Ko e ikuna ko e meʻa ʻoku ʻosi totonu ke ta maʻu. That victory is something that we should already have. Pea ko ʻetau sio leva ki he ikuna pea tau pehē ko e hā hono ʻuhinga ikuna. But when we look at victory, sometimes we think, what is its purpose? Meʻa kotoa pē naʻe ikuna ʻe Kalaisi heʻene lolotonga ʻi māmani. Everything that Christ has already overcome while he was on earth is yours. Kei ʻilo he kamataʻanga ʻia ʻĀtama mo ʻIvi. In the beginning, in Adam and Eve, Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua kinaua fakaʻofoʻofa. That God created them and he said they are good in all things. Pea ʻosi pea talaange kia naua e fekau ke fai. And then he gave them the command in what they shall do. Taimi ko ē naʻa na talangataʻa ai. At the time that they disobeyed God, Naʻa hola naua toitoi. They ran and hid. Ko e taimi ʻoku ikuna e tangata. When man is victorious, ʻOku ʻikai ke ʻalu ia ʻo toitoi. He does not hide. Ka ʻoku toitoi, ko e fakaʻatā e angahala. If he hides, it is giving an opportunity to sin. Lolotonga pē ikuna ʻa ʻĀtama mo ʻIvi he ngoue ʻi Palataisi. That whilst Adam and Eve were living in victory in the Garden of Eden, Talangataʻa ki he ʻOtua. They have disobeyed God. Fai angahala, tōnounou ki he ʻOtua. They have sinned and they've fallen short of God. Uiui mai ʻOtua ke fai feohi he pongipongi. And God is calling upon them, "Where are you? Adam, Eve, where are you?" Toitoi ʻa ʻĀtama. And Adam hid. So tau lava leva ʻo fakatokangaʻi ko e ikuna ʻoku fakamavahevaheʻi ia, ʻoku hanga he angahala ʻo toʻo ʻa e faʻahinga mālohi mo e faʻahinga mahino kia kita, ko e ikuna kita ʻia Kalaisi. We can recognize here that sin can distort our understanding of what victory is. Ka ke hanga fakatokangaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. But notice and realize the love of God. ʻOsi palani pē he ʻOtua ia ʻi he funga ʻene ʻofa. That God has already made a plan upon his love. Kolotoa ke fai angahala ʻa ʻĀtama, pea kole fakamolemole, pea ʻalu atu e ʻOtua pea kole fakamolemole atu ki ai. That if Adam had sinned, that he would then ask God for forgiveness. ʻIkai, ʻikai ke kole fakamolemole. No, he did not ask for forgiveness. Ka ko e angahala ʻoku pehē ʻene tōʻonga hono natula. But sin, that is the nature of sin. ʻOku ne hanga ia ʻo fakafefeka hoto loto. It hardens your heart. Ke ʻoua naʻa te kole fakamolemole. So that you cannot ask for forgiveness. Ke ʻoua naʻa te fakatomala. So that you will not humble yourself. Toitoi, ui pē ʻOtua ka toitoi pē ʻa ʻĀtama ia. And God will call and call, but Adam stayed hidden. Ka ke fakatokanga ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama. But notice what God then did for Adam. Naʻa ne tāmateʻi e manu pea ne ʻomai hono fulufulu ʻo kofu ʻaki ʻa ʻĀtama. That he killed a animal and brought its skin and covered Adam. Taimi ʻoku tau ʻalu ai ʻo fai hotau loto. That when we go and choose to do our way, Taimi ʻoku tau tōnounou ai. At the time that we fall short, Kei ʻafio pē ʻOtua ke kumi ha meʻa ke ʻufiʻufi. God still sees and seeks a solution in order to cover us. ʻOfa ʻoku tau moʻui ai. The beautiful life that we have. He ko e taʻataʻa naʻe fai ʻe Kalaisi ʻoku ne kofukofuʻi ʻa kitautolu. Because the blood of Christ has covered all of us. Kofukofuʻi ʻaneafi, kofukofuʻi ʻaho, Covered our yesterday, covered our today, covered our tomorrow. Kehe mei he kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa. And it was a different generation and time in the Old Testament. Ko e ikuna ko e fofonga mai ʻa e ʻOtua. You are victory in the sight of God. ʻOua naʻa ke ʻalu ʻo feohi mo māmani pea ke Do not fellowship with fakapekopeko atu ki māmani, the world, māmani ʻo tataki koe ke ke hangē pē ha loser. That the world would lead you to believe that you are losing. Talamai ko ha hiku koe, ko e ʻulu koe. He says in his word, "You are not the tail, you are the head." Taimi ʻoku ke feohi mo e kakai ʻi tuʻa ko e ʻulu koe. That when you are fellowshipping with people outside who are unbelievers, you are the head. That you would be the leader and not be a follower of what the world is doing. Ke ʻilo ʻe māmani ʻoku tau moʻui ai ʻe fakaiku e meʻa kotoa kia Kalaisi. That the world will know that everything will end to Christ. Ko e meʻa kotoa pē he māmani ko eni ʻe iku kia Kalaisi. Everything in this earth will end to Christ. Ka ʻoku ta monūʻia ʻoku ta ʻia Kalaisi. And we have his favor because we are in Christ. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. And I praise God. Ko e foʻi tōnounou naʻe fai ʻe ʻĀtama. The shortfall that Adam did. Pekia Kalaisi. Christ died. Ko e ʻuhinga ʻoku ta ikuna he ngaahi ʻaho ko eni. That is the reason why we are victorious today. Pea ko e ikuna ko ē naʻe fai ʻi Kalevale. And that victory was done on Calvary. Ko e taimi ko ē naʻe faloa hono nima tapu mo ia. And the time that his hands were spread out on the cross. Naʻe sio hifo. He looked down. Sio hifo ki he kakai naʻa nau tukuakiʻi To the people that were alleging and Sio hifo ki he kakai naʻa nau manuki. Accusing him. Looking down on the people that were mocking him. Kiʻi tokosiʻi pē kakai faʻahi mo ia naʻa nau ʻi ai. Only a small group of them were on his side. Ka ke fakatokangaʻi e kātaki naʻa ne fai. And notice here how he suffered. Fakatokangaʻi e meʻa lahi naʻa ne fai ʻo tupu ʻa ʻeta moʻui. Notice how many things he did in order from our lives. Totonu leva ke hiki ho ʻulu ki ʻolunga. That our heads should be held high. He māmani ko eni. That when we are walking on this earth. Ko hono ʻuhinga he ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ne ikunaʻi koe. Reason being is there's nothing that can overcome you. Ka ko ho vā mo e ʻOtua. But your relationship with God. Ko ʻetau fetauhiʻaki mo e ʻOtua. That when we do not keep our covenant, our relationship with God, Naʻe fakafoki mai ʻe Kalaisi he kolosi. That Christ reconciled us on the cross. Ko ʻene hanga ia ʻo fakapapauʻi kia kitautolu. That is how he affirmed to us Ko kitautolu ko e kakai ikuna. That we are victorious. ʻOku tau ʻaʻeva holo he māmani ko eni, fele meʻa kehekehe he māmani ko eni. That we are walking on this world and there are many different types of sin. Ka ke ʻiloʻi ko e ikuna koe he fofonga ʻo e ʻOtua. But you are to know that you are a victorious in God's sight. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ko e meʻa ʻoku ne fai. And I praise God greatly for what he is doing. Naʻe ʻikai ke ne hanga ia ʻo fakamoʻui koe. He did not save you Ke ke haʻu pē ʻo tali ke ke hū ki hēvani. So that you could come and wait to go into heaven. Tokolahi, ko e fakamoʻui pē pea tangutangutu ai. Many that when they are saved and they stay seated waiting, Haʻu, ʻalu atu, tatau ai pē. Coming and going, and there's no change. When Jesus comes into us, Ko e haʻu ko ē ʻa Sīsū kiate kitautolu. Taimi naʻe hoko mai kia kitautolu. When he comes to us, Mo hono Laumālie Māʻoniʻoni. And his Holy Spirit, Pau ke fakaliliu ia. There must be a transformation. Talamai he tohi ʻa Loma vahe 8. The book of Romans chapter 8 says, Ko ia ʻoku fanauʻi he Laumālie, ko e Laumālie ia. He who is born of the Spirit is of the Spirit. Ko ia ʻoku fanauʻi he kakano, ko e kakano ia. He who is born of the flesh is of the flesh. Talaange pē ʻe koe kia koe, ko e laumālie au. You can say to yourself, "I am a spirit." I am a spirit. Ke ʻilo meʻa ʻoku tau kei vale fuoloa ai ko ʻetau pehē ko e kakano kitautolu. You know why we are still misunderstanding is because When Jesus comes into us, Ko e hoko mai ʻa Sīsū kiate kitautolu. We are spiritual being. Ko e laumālie kitautolu. Ko e ngāue, ko e laumālie kitautolu, he kuo haʻu Kalaisi ʻo nofo ʻia koe. We are spiritual beings because Christ has come to enter us. Ke fakatonutonu ʻeta fakakaukau kia kitaua. We need to correct our understanding. Ko e meʻa te vaʻe taha vaʻe ua ke ʻatu ngā pē tauhi ki he ʻOtua. And that is why Because ko e ʻilo ʻe koe, ko e laumālie koe. Often we waver in our commitment to God because we do not understand who we are. Pea ko e laumālie ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ala ki māmani ko koe. And God, when he wants to touch the world, he is touching through you. He is touching. Te ne ngāueʻaki kitaua. He will use us Ke fakamoʻui ʻa māmani. To save the world. Talamai ko māmani te in the darkness. It says, the world Only you and me in the light. Ko koe mo au ʻoku tau ʻi he maama. Ko taua pē ʻi he maama. Amen. Pea ko ia ʻoku ʻaʻeva ʻi he maama. And he who walks in the light, Ko ia ʻoku ʻaʻeva ʻi he maama, He who walks in the light is of the light. Pea ko e fānau ia ʻa e ʻOtua. And they are children of God. fēfē ʻetau ʻaʻeva he kuonga ko eni. How about how we journey in this generation? Tala mai he tohi ʻa Saame 1 veesi 1. In Psalms 1 verse 1. Monūʻia e tangata ʻoku ʻikai ke ʻeveʻeva Blessed is the man who does not walk Nofo ʻi he nofoʻa ʻo e manuki. or seats, or is seated in Ko e ʻaʻeva ʻoku tau fai, ko e kakai kuo ʻosi, ko e kakai ikuna. That as we journey, we are people who are victorious. ʻOku tau fakatokanga ki he meʻa kotoa pē, because ko e laumālie kitautolu. And we are cautious and aware of all things, for we are spiritual beings. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻilo ko e nofoʻanga eni ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu. And we know that we are the place in which God resides. Tala mai he tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 6, 1 Corinthians chapter 6, verse 19 says, to the latter part of that verse, you have already been bought by his blood. You are no longer belong to you. ʻOku ʻikai ke ke kei hoko koe ko e meʻa pē ʻaʻau, ke ke faʻiteliha. You are no longer yours. Ko e taʻataʻa ko ē ko ē naʻe tafe he kolosi kuo ne fakatau koe mo au. The blood that flowed on the cross has bought you. Pea kapau kuo fakatau kitaua, heʻikai ke ta pule ki he meʻa ʻoku ta fai. And if we have been bought, then we cannot control what it is that we continue to do. Kuo pau ke ta fai hoʻo fakaongoongo ki he ʻOtua. We must heed to what God is asking us to do. Ka te ta fakaongoongo fēfē ki he ʻOtua? And how can we listen to God? How can we do what he asks? Ko e lēsoni ʻoku tau haʻu ki ai. That is the lesson that we come to today. Tohi ʻa Mātiu pea ko e vahe 7 veesi 7. In the book of Matthew, chapter 7, verse 7 to 12. ʻOku ne fakahinohino kia kitautolu pe ʻe fēfē anga ʻete moʻui. He directs us on how we are to live. Ke te nofo. That we would remain in a victorious life. And not just victorious today and then becoming a loser tomorrow. Ke pukepuke koe ke ke ʻilo, ko e tokotaha ikuna koe. But to hold you that you would know that you are a victorious person. He tohi ʻa Mātiu, kapau te mou kātaki. In the book of Matthew, please turn with me to Vahe 7, veesi 7 ki he 12. Matthew chapter 7, verse 7 to 12. Kau lau atu pē ke tau lau fakataha. I'll read it to you in Tongan. Veesi 7 ki he 12. Ka sa kātaki pē ʻa Neo kau fakapālangi, please just follow. Those with the English translation, please follow along the screen. Veesi 7. Taha, ua, tolu. Kole, pea ʻe foaki kiate kimoutolu. Kumi, pea te mou ʻilo. Tukituki, pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. He ko ia kotoa pē ʻoku kole, ʻoku ne maʻu. Pea ko ia ʻoku kumi, ʻoku ne ʻilo. Pea ko ia ʻoku tukituki, ʻe toʻo kiate ia. He ko e tangata fē ʻiate kimoutolu, kapau ʻe kole mā, te ne ʻoange ki ai ha maka? Pea kapau te ne kole ha ika, ʻe ʻange ki ai ʻa e ngata? Ko ia kapau ʻoku mou ʻilo, ko e angakovi, foaki ʻa e ngaahi meʻa lelei ki hoʻomou fānau, ʻe fēfē hono lahi, Tamai ʻi langi kiate kimoutolu ʻoku kole kiate ia. Ko ia, meʻa kotoa pē ʻoku mou fai kakai kiate kimoutolu, ke mou fai ia kiate kinautolu, he ko e fono ia mo e kau palōfita. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ke ke moʻui ikuna, kuo pau ke ke moʻui lotu. In order to live a victorious life, you must have a prayerful life. Ko e kaveinga ʻo e malanga pongipongi. That is the theme of my sermon this afternoon. Ko e founga ko ē ʻa e ʻOtua, the way of God for you to live a life that is victorious, ko e lotu, is prayer. Ko ia ʻa e founga ʻa e ʻOtua ke ke moʻui ikuna. That is God's way to a victorious life. Ko e palōmesi fakaʻofoʻofa ʻa Sīsū ko eni. This is the wonderful and beautiful promise of Jesus. He ko e ʻosi mai ia ʻene malanga ko ē he moʻunga. Because this is after his Sermon on the Mount. ʻA e taha pea ne hanga ʻo ʻave ʻa Pita, and one day he took Peter, Simon, and James. ʻOsi akoʻi lelei pē ʻe Sīsū. And he has already trained them. Ne akoʻi ʻene lotu kiate kitautolu. In chapter 6 of Matthew, he taught them the prayer. Moʻui ikuna kuo pau ke ke moʻui lotu. That a victorious life, you have to have prayer. Pea ke sio ki he taimi ko ē naʻa nau ō mai ai, pea ne talaange ki he kau ako ke nau kiʻi ʻā mai ke nau lotu. See, and at the time that he had gathered them, he said, "Wait, you know, awake so that we can pray." Naʻe ʻikai ke nau ʻā nautolu, naʻa nau mohe nautolu. They weren't awake, they were sleeping. Nau mohe nautolu ia. They were sleeping. Ke ʻilo hotau kakano. You know, our flesh, ʻoku ne ʻoʻi kitautolu ke tau sio faingofua pē. It would always turn us to look only for the easy things. Ko e meʻa ʻoku tau faʻa ʻulungia ai. That is why often we give up. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻilo hotau tui ʻatautolu ia ke Because our knees don't know where we are to bend to. Talamai ʻe he folofola ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe peluki e tui kotoa pē kia Sihova. Word of God says that one day every knee shall bow. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe vete mo e ʻelelo kotoa pē kia Sihova. There will come a day that every tongue shall confess. Pea kapau leva ko ia, talamai ʻe he folofola ke peluki mo vete. And that is what the word of God says, that we are to bow on our knees and we are to confess with our lips. Ko e founga ia ʻo e ikuna. That is the way to victory. Pea he ʻikai ke lava ha tēvolo ke lavaʻi koe. And no enemy, no Satan, no demon, no devil can overcome you. Naʻa ku toki afe mai mei he Saame 91 he malanga kuo ʻosi. From Psalm 91, from the last sermon we had. Ki he toitoi ko ē ki he potu lilo. To being hidden in the secret place. Ko e feituʻu pē ia te ke hao ai. That is the place where you can be saved. Feituʻu pē ia he ʻikai ke lava e tēvolo ʻilo ai koe. That is the place where the devil cannot see you, cannot find you. He ko e ʻuhinga ko e feituʻu ko ia, Because that place ko e feituʻu pē ia ki he kau māʻoniʻoni. is only for the righteous. Manatu kuo ʻosi talamai he folofola, Remember that God's word has said that you are righteous. ʻOua te ke toe faʻasiolalo kia koe. Do not look down on yourself. Ko koe he fofonga mai ʻa e ʻOtua, You are in God's sight a victorious person and you are his righteous. Ke ʻilo e meʻa ʻoku ʻikai ke tuʻu maʻu ai hoʻo ʻilo ko e māʻoniʻoni koe. You know why your understanding is not firm Ko e ʻuhinga ko e lahi hoʻo toe lele ʻo toe fai mo e meʻa kehe. Because we then tend to do other things. Ka kuo ʻosi talamai he folofola ia. But God's word has already told us Ko e māʻoniʻoni kitaua. that we are righteous. Pea ko e toitoi ki he potu ko ʻElioni, ko e māʻoniʻoni pē ʻe lava. And when we are hidden in Elon, ʻIkai ke lava tēvolo ia ʻalu ki ai. that the devil cannot enter that place. Ke sio he Fuakava Motuʻa e taimi ko ē naʻe ʻai ai ko e tāpanekale naʻe vahevahe. The Old Testament, when the tabernacle was built, Naʻe vahevahe ʻoku ui ko e potu ʻe taha ko e outer court, pea ʻosi ko ia pea holy place, pea mo e holy of holies. And in this tabernacle, there were three different places in which you would enter. Ko ʻetau haʻu ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. When we come into the presence of God, Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku ʻikai ke tau toe tāmate ha fanga manu. We no longer need to sacrifice animals Ke fakamolemoleʻi ʻetau angahala. in exchange for our sin. Tau hū hangatonu pē he taʻataʻa naʻe fai. We can go directly 'cause Jesus made a way through his blood. Taimi ʻoku tau hū ai he lotolotonga ʻo e ʻOtua. And when we enter into the presence of God, Tau aʻu mai ki he feituʻu ko ē ko e potu māʻoniʻoni. we come to the place of the Holy of Holies. Feituʻu ko ē ʻoku fai ai e feilaulau naʻa nau fanofano ai. The place where they would make sacrifices, they would come and wash their hands. ʻA e ʻōlita ʻaki e taʻataʻa. They would then, you know, cover the altar with blood. Taimi ʻoku nau hoko atu ai ki loto ki he potu māʻoniʻoni. And when they would then move on into the Holy of Holies, ʻOku ʻi ai e ngaahi ouau ko ē ko e lotu. there are many rituals of prayer that they would say. ʻOku ʻi ai e mā, ʻoku ʻi ai e māmā, There is bread, there is light, ʻoku ʻi ai e lolo. there is oil. Nau lava leva ai ʻo fetokoniʻaki ʻi loto mo nau fevahevaheʻaki. And then within that Holy of Holies, they are able to share and help one another. Ka ko e potu māʻoniʻoni ʻo e māʻoniʻoni, the holies and holies place. That is the Holy of Holies. Tātaitaha pē ʻe taha ke aʻu ki ai. That rarely anyone can enter. Talamai he folofola ʻe ʻilo pē ia ʻe kinautolu. God's word says that only those who really seek out Ka ko e kumi toʻotoʻaki ko ē ʻoku fai ia he tui. And that place, in order to seek it, it is found on your knees. Fai ia he loto ʻo e hū ki he ʻOtua. It is from a heart of true worship to God. Fai he loto ʻo e fakaʻapaʻapaʻi e ʻOtua māʻoniʻoni ʻoku tau tauhi ki ai. From a heart that is really revering and respecting God. Fai he faʻahinga loto ʻo e fakavaivai, ʻo ʻiloʻi ko hai koe he ʻOtua. From a heart of true humility and surrender, knowing our place in God's eyes. Taimi ʻoku tau haʻu ai ke tau lotu ki he ʻOtua. That when we come to pray to God, ʻUluaki ʻoku tau haʻu ʻo kole. First, we come and we ask. Ke sio ki he lau ʻa Sīsū, kole. This is what Jesus said. Pea foaki. Ask and it will be given to you. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo talamai ʻa e foʻi fellowship ko ē naʻe restore from the beginning. Taimi ko ē naʻe haʻu ki Kalevale ke fakaofi kitautolu ʻi hono taʻataʻa kiate ia pea ko e fakafoki kitautolu ki he ʻOtua hono taʻataʻa. When he came to Calvary to reconcile us back to God through his blood, Pea ne akoʻi leva kitautolu ke tau lotu. And he taught us to pray. Pea ko e lotu eni ʻoku pehē ni. And this is the prayer. Kole, pea te u foaki. Ask and it will be given. Kumi, pea te mou ʻilo. Seek and you will find. Tukituki. Knock, Pea te u toʻo kiate kimoutolu. and the door will be opened to you. Ne hanga ʻo fakatātā ʻaki e ngaahi meʻa kotoa ko eni. He's given us these three examples. ʻO hangē ko e tauhi fānau. And like the way that we raise children, Ke kole mai he fānau ha mā pea ke ʻoatu ʻe koe maka. that children would ask for bread and we would give them rocks. Ke kole mai he fānau ha ika pea ke ʻoange ʻe koe ngata. Or that children will ask us for a fish and we would give them snakes. Hanga he ʻOtua ʻo fakatokangaʻi e tangutu mai e kakai, e kau Fālesi ʻo fanongo. And Jesus realized here as the Pharisees sat and listened Ko e kakai kumi meʻa mamafa that there were people who looked after expensive, bought expensive things to give to their children. Pea ʻoku ta pehē pē. And we are like that also. Ka ʻi ai pē ha taha ʻete fānau te ʻofa ʻuʻu ai. That if anyone in your children that you really love the most, Ko ia e mamafa taha meʻa te te fakatau ʻave ki ai. that is the one that you will buy the most expensive item and give to them. Sio pea ne hanga leva ʻo fakatātā ʻaki eni. And then he used this as an example. Kapau ʻoku pehē anga hoʻomou fefoakiʻaki ko e kakai angakolu. If that is the way that you, in the way in which you give, a selfish people, ʻE fēfē leva ʻa e Tamai ʻOku ne ʻofaʻi kitautolu. How then are you giving for the Father, or how then is the Father's giving for us who loves us? Te ke lava pē taha ʻo tala mei he pekia ʻa Kalaisi. We can tell from Christ's crucifixion. Taimi naʻe ʻalu ai ki he moʻunga ke lotu. The time that he went up to the mount to pray. Naʻa ne kole ki he ʻOtua. He had asked God, Kapau leva ʻe lava ke fakalaka e ipu ni ʻiate au. If this cup can be passed from me. Taimi ʻoku tau haʻu ai ki he lotu. The time we come to pray, Tau kole ngaahi meʻa kehekehe. We ask many different things. Ko e sio naʻa ne kole ki he Tamai pe ʻe lava See, he asked the Father fakalaka atu e ipu. If the cup could pass from him. ʻOku ʻi ai e ʻaho te tau lotu. There will be a day that we pray. ʻI ai e ʻaho te tau kole. A day that we will ask. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku taʻetali lotu. It is not God that he does not answer prayer. Ko e ʻuhinga, ko e ʻOtua ʻoku tali lotu he meʻa kotoa. God answers prayers for all prayers. Ka ko e founga mo e taimi meʻa ʻa e ʻOtua. But the process, the way, the place, and the time is God's. Manatu ʻoku tau moʻui kitautolu he kuonga microwave. Remember, we are living in a life, a generation of microwave. Lomiʻi atu pē meʻakai, sekoni pē 10 pe 20 māfana. That you would press a few seconds and sure enough, your food is ready. Tokanga, naʻa ke hanga ʻo treat e ʻOtua pehē. Beware that you would treat God like a microwave. Taimi ʻoku tau lotu ai ki he ʻOtua. That when we pray to God, Meiate au mo ʻeku experience he tauhi ki he ʻOtua. From my experience with God Mo ʻeku lau e folofola. And reading His Word, ʻOku ʻikai ha lotu ʻe taʻetali he ʻOtua. There's no prayer that God will not answer. Pea ke fakatokangaʻi ko e sio ko ʻene kole ki he Tamai. And notice this is him asking the Father. Ne talaange kapau leva ʻe fakalaka e ipu ni ʻiate au. And he said that if this cup is to pass from me. Pea ʻalu atu ʻo fakaʻosiʻosi ʻene lotu. And then towards the end of his prayer, he then realized. That's when he's in the place of holy of holies. Taimi ko ē te aʻu ai ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. That when you are in the presence of God, It's only you and God. That no one is there, it's only between you and God. Pea ke lava ai ʻo ʻilo ngangana loʻimata. And you know there are tears that are falling. Ke sio hifo ʻilo hoʻo fakalielia. That you look down upon yourself and you realize how unworthy we are. Ke sio ʻilo hoʻo tōnounou. You see your shortcomings, your mistakes. Pea ke toki talanoa hangatonu mo e ʻOtua. And then you can speak directly with God. Ko e hū ki he ʻOtua. That worshiping God, ʻOku te ʻalu mālohi ki ai. That you go boldly into the presence of God. ʻOku ʻikai ko hoʻo tūʻulutui hifo pē ʻosi pē miniti ʻe 2 mo e kō mai e kulī pea te ke lele mai matapā pea ke tuʻu koe ki ʻolunga pea ke ʻalu. It is not a few moments of where you are ready to pray and then you are distracted by other things. Ke lolotonga pē koe ʻi tuʻa ʻi he feituʻu feilaulau. You are still outside in the place of sacrifice. Tonuhia mo e hā fua mo e hā fua. Unu ki he loloto. Move in deeper. ʻI hoʻo moʻui lotu, manatuʻi In your prayer life, remember. Manatuʻi ko e angahala moʻui taʻelotu. Remember that having a life that is not including prayer is sin. Naʻa ke moʻua ko hono fakatonutonu e kakai, ʻenau inu, mo ʻenau ifi, mo ʻenau hā, That you may judge others on their behaviors and their lifestyles. Prayerlessness is sin. And you forget. Talamai ke tau communicate mo e ʻOtua day and night, day and night. That we are to communicate with God ʻi he ʻaho mo e pō. Hangē tofu pē ko ʻetau kai, maʻu meʻatokoni. Exactly like how we receive food. Because ko e ʻOtua ko e maʻuʻanga ivi. Because God is a person. Ko e ʻOtua ko e mālohi. He has strength and power. Ko e ʻOtua te ne fakatonutonu e taimi ʻoku tau fai tuʻutuʻuni ai ke tau moʻui. God is the one that will correct us when we make the wrong mistakes. Ko e taimi ʻoku fanga kiʻi meʻa ikiiki ia. There are small finer details also. ʻOku ke fakakaukau koe, ʻe, tukuange pē ia, That you may think, "No, let it go because it'll be like this." Talamai he Palōvepi vahe 3. And Proverbs chapter 3 says, In everything acknowledge him. ʻI he meʻa kotoa pē, ʻai ke ʻilo he ʻOtua. Tala ki he ʻOtua, ko au ʻoku faʻa lele au parking, pea u mei ninimo he kumi parking, ko u toki manatuʻi ia. And I said, "God, please provide a parking for me." Praise God. Sometimes ʻoku fakaoli ia kia koe pea ke pehē, "Oh, he is with us." ʻOku ʻiate kitautolu e ʻOtua. Yeah, praise God. Fiemaʻu ke tau lea, fiemaʻu ke tau talanoa. We need to speak out. We need to talk. Ngāueʻaki ho taimi tokotaha, We need to use our time that when we are driving alone in the car that we converse with God. Ngāueʻaki ho taimi fulu peleti ke talanoa ki he ʻOtua. That your time when you are doing house chores that you are talking with God. He's our Father. Ko ʻetau Tamai ia. He has bought us with his blood. Naʻa ne fakatau kitautolu ʻaki ʻene taʻataʻa. Ka ke ʻalu ʻo fakatau ha foʻi mā. If you were to buy bread, Pea ke haʻu mo e foʻi mā ko ia. And you came with that bread, Ke pule faʻiteliha pe ko e hā e meʻa ʻe fai foʻi mā ko ia. You alone have all authority over that bread. Te ke kai pakupaku, te ke lava vali ʻaki e pata, te ke tousi, You will eat it with butter or toast or whatever you would wish to do for what you have bought. Look at you and how God bought you. Sio leva kiate koe, Mo e anga naʻe hanga ʻe he ʻOtua. Sio ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua kia taua. What God has done for us. Kapau leva ʻoku talamai ʻe he folofola, he has bought us. If his word says, kuo ne ʻosi fakatau kitaua. And we are no longer belong to us. Pea ʻoku ʻikai leva ke tau toe ʻaʻau au. Heʻikai ke tau toe hanga ʻo fakafehuʻi e ʻOtua. We can no longer question God and what it is that he has for us. Pea kapau ke aʻu ki he faʻahinga mahino ko ia. And if you have not yet reached that type of understanding, tala kiate koe. Tell yourself. Talamai ʻe he Saame 138, ko hoʻo tuʻu hake. Psalm 183 says, ko hoʻo hū atu, that when I stand up, when I come and go, ko hoʻo fakakaukau kei mamaʻo, what I think about from afar, ʻilo kātoa ʻe he ʻOtua. All of these things God knows. Kapau ʻoku all knowing e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. If the God we serve is all-knowing, ʻoua te ke ʻalu ʻo toitoi ha lalo ʻakau pea ke fakakaukau do not hide under a tree and think taʻefakafiemālie kia Sihova pea taʻeʻilo. That you would not please God and he would know. He knows it all. Ko e ʻOtua ko ia ʻoku tau tauhi ki ai. But he said to us, ask. Naʻa ne talamai, taimi ʻoku tau tōnounou ai. When we fall short, ask. Kole. Ask for forgiveness. Kole ki he ʻEiki. Kole ki he ʻOtua. Kapau ʻoku ʻikai ke lava matuʻu ke fononga he moʻui faka-Kalisitiane, ask. If you are unable to journey on in your Christian walk, ke sio ki he taimi ʻo Hesekaia, he taimi ʻo e tuʻi ko Hesekaia. Look at the time of King Hezekiah. Taimi ko ē tuʻi Hesekaia naʻe mo e tuʻi ʻAsīlia, ʻoku kei pule ʻAsīlia he kuonga ko ia. And the king of Syria, when Syria had dominion over all nations. Ko tuʻi ʻAsīlia taimi ko ē ko Senakalipe. And this king of Assyria, mālohi fakaʻauha kātoa ʻIsileli. He destroyed all of Israel. Toe pē ʻa Selusalema. Only Jerusalem was left. Tuʻi Siuta ko eni ko Hesekaia ia. King of Judah at that time was King Hezekiah. ʻIkai ke toe ha faitohi kehe hono talatalakoviʻi mo hono lauʻikoviʻi e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. And so many letters of how they would disdain and talk badly about God. Talamai ʻe he folofola, ko ia te ne hanga ʻo, ko ia te ne hanga curse. If someone curse you, I will curse him. If someone will bless you, I will bless him. Praise you. ʻOku ke sio ki he meʻa naʻe fai ʻe Hesekaia. And this is what Hezekiah did. Tohi mai Senakalipe ʻo lau mai. That when the king of Syria would write to Hezekiah and say that all of Israel has been destroyed, you are the only one left. Ka ʻoku ke fakakaukau ʻe hanga ho ʻOtua ʻo maluʻi koe? And he said, "Do you think your God can protect you?" Tali ki ai, "Yes." And he answered, "My God can save." ʻIo. Ko e meʻa naʻe hoko ki ai, ko e tafoki leva ʻa Hesekaia ʻo kole ki he ʻOtua. Yes. Hezekiah turned and asked God, Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fou ai he palopalema ho fāmili. If there's anything that you're going through, through problems in your family, Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ke ʻilo koe pe toe lava liliu pe ʻikai. If there's anything that you do not know, how can this change? ʻOua te ke tā koe ko e feleni, ʻikai ke tokoni ia. Don't call your friend. ʻOua te ke toe tā koe ki ha taha fakamoʻua ʻi hono taimi. Don't call somebody else and vent to them. Tā hangatonu koe ki he ʻOtua. Call directly to God. Hanga leva Hesekaia ki ai. And Hezekiah turned to God. ʻIkai ke ʻi ai haʻane kau tau ʻaʻana ke tau maʻu. He had no army. Ka naʻa ne maʻu ʻia Sihova. But he had God. Sihova ngaahi kau tau. He had God of all armies. Te ne lavaʻi ʻe ia e meʻa kotoa pē. That he's able to do all things. Talamai he hisitōlia ko ia ʻo e taimi naʻe hū atu ai, ʻalu atu ai ko e lau kia Hesekaia, pea lotu ʻa Hesekaia. And the history says that when Hezekiah prayed, Talaange he ʻOtua kia ʻĪsaia, foki. And God said to Isaiah, Foki ʻo talaange Return and tell Hezekiah. Kuo tauhake ʻene lotu. I have heard his prayer. ʻOku taʻetali e lotu e ʻOtua. And do not think that God does not answer prayer. Haʻu leva ʻa ʻĪsaia ʻo talaange kia Hesekaia. And Isaiah came and told Hezekiah, Kuo ʻomi he ʻOtua kiate au ke tala atu kiate koe. God has given me this command to, word to speak to you. Ko e kau tau ʻAsīlia, ʻa ia ʻoku nau mālohi kotoa. That the armies of Syria that has overcome all. Te u hanga ʻo fakaʻauha Senakalipe. That I will destroy this king. ʻE toa Senakalipe he heletā. And the king of Syria will fall by the sword. And he will return and die in his country. Talamai ko e pongipongi ko ē naʻa nau tuʻu hake ai ke nau hū ki Selusalema. It says, on the morning that they arose to go into Jerusalem. He lau ko ē tohi ʻa e 2 Tuʻi, pea ko e vahe 19. In the book of 2 Kings chapter 19. Talamai naʻa nau ngangana hifo pē hangē ha mate. It says they fell. We don't need an army when it come to fight our enemy. Hallelujah. Taimi ʻoku tau haʻu ai ke tau tau mo e kakai ʻoku nau fehiʻa he ʻOtua ʻoku tau tauhi. And when we come to battle with the people who oppose our God, ʻIkai ke fiemaʻu ke tau fana koe. We don't need to use weapons. ʻIkai ke fiemaʻu koe ke ke ngāueʻaki ho ngutu ke ke tau lau mo nautolu. We don't need to use our lips or to taunt. Fiemaʻu ke ngāueʻaki ho tui. You need to use your knees. Peluki ʻe koe kia Sihova. Bow your knees to God. Talamai ko e meʻa naʻe hoko ki ʻAsīlia. He said, what happened to Assyria? Fakaʻofa ngangana pē hangē ha kau mate. That the people fell. Tuʻu hake pē mo e fana, tō hifo pē ai. That they would fall on their own and die. This is the kind of God we serve. Ko e kalasi ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Yeah. Heʻikai faʻa tuʻu ha taha ki ai. That no one can stand against him. Tauhi ʻOtua ke ngali tangata. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Serve God as a strong man and strong woman. Tauhi ʻOtua pea ke acknowledge ʻa e meʻa ʻoku ne malava. Serve God and acknowledge that he can do things. Pea peluki hotau tui ki he ʻOtua. And let us bow our knees to God. ʻOua te tau foʻi. And let us not give up. ʻOua te ke tui ki he kakai tokolahi ʻoku nau pehē mai, Do not believe in others. Hā fua hoʻo fakakole ki he ʻOtua? Who say, "Why do you continually ask of God?" He is my loving God. Ko e ʻOtua ʻofa ia. He is my God who answer my prayer. Ko e ʻOtua ʻoku ne tali lotu. Talamai ʻe he tohi Selemaia 33 veesi 3, ui. Jeremiah 33 verse 3 says, Ui, hā e meʻa ʻoku ke fakalongolongo ai, ui kiate au. He says, "Why are you quiet? Taimi ʻoku ke faingataʻaʻia ai, ui. When you are in hardship, call upon me." Ko hoʻo fakalongolongo ka ko hai ʻe ui, ʻe ui e maka. Who will call out to God? Your rock? Ka ke ka tala ki he next door, te ne lauʻi ho mahaki. Tala koe kia Sīsū. Tell Jesus. Ka u ka tala kia Sīsū, he ʻikai ke toe lea ki ha taha, ka lea pē kia au. If I tell Jesus, he will no longer tell to anyone. Fakatonutonu pē au. But he will correct. Ka ke fiemaʻu ke ke moʻui ikuna. If you want to live a victorious life, Fakalahilahi ho tui. You need to continually. Fakalahilahi hoʻo tūʻulutui ʻo ʻave ki he ʻOtua ho palopalema. We need to spend more time on our knees and give it to God. ʻE ʻi ai e ʻaho te ke hanga tukuakiʻi e faifekau. There will be a day that you will accuse the pastor. ʻE ʻi ai e ʻaho te ke tukuakiʻi e kau ʻeletā. That you will accuse the elders. Tau ʻi he kuonga kitautolu tau hū fakafoʻituitui kia Sihova. We're in a time where we are going directly to God. Kuo pau ke tau kumi kitautolu ki he ʻOtua hotau tui. But we need to seek God on our knees. ʻOku ou manatuʻi naʻe ʻi ai e ʻaho taha naʻa ku fononga atu ki he ngāueʻanga. I remember one day I was going into work. Ko e ʻalu atu ke ʻomai e telefoni naʻe ngalo ai. And I went there to get my mobile that I had left behind. Pea ʻikai ke hanga teni, pea ʻikai ke hanga fakamoʻui maama. And I didn't turn the light on. Ka u pehē au ke ʻalu maʻuloto pē kuo ʻosi ʻilo pē. And I thought, "Oh, I'll go in because I already know where everything is." Ko e manga atu pē ʻo tau he fuʻu sea tūʻulu tuʻu. As soon as I, e meʻa, foloa. As soon as I walked in, I had tripped over some furniture and my knee hit the floor. ʻOku makinikini ʻoku foʻi. And I felt a strong, sharp pain from my knee. Ko u tuʻu leva ki ʻolunga ketuketu atu ʻo toʻo mai e telefoni. And as I stood up and went over and grabbed my phone and I came out. ʻOku haʻu pē ki tuʻa nofo he kā pea u pehē, pea u kole fakamolemole ki he ʻOtua. As soon as I came out and I went into my car, Because ʻoku ou ʻilo ko e, ʻoku talamai he folofola, asked for forgiveness from God. Ko e taimi ʻoku tau ʻalu ai he poʻuli. Because the Bible says that when we journey or when we walk in the dark, we cannot see. Ko e fale, ka ke ka hū ki ai pea ke teni e light on. House that if you are to enter, you need to turn the light on. He ko e ʻuhinga ko ʻetau nofo lolotonga nofo he māmani. Well, while we are living on this earth, Pea ko e foʻi tō ko ē ʻoku ou manatuʻi ko ʻeku tui ʻoku ou ngāueʻaki ʻeku lotu. And as I felt then that my knees, what I used to pray, Ko e fakakaukau pē ke pehē. I thought then to myself that I would tell God ʻa e meʻa fekauʻaki mo hoku tui. what is happening with my knee. Pea talaange ki he ʻOtua. And I said to God, Ko eni hoku tui ʻoku ou tūʻulutui ʻaki koe. This is my knee that I used to bow to you. Fakamoʻui hoku tui. Heal my knee. Ko haʻu tēvolo kuo laku mai kiate au naʻe ʻeku mei hikitanga naʻe tō, mei he tō ʻo tuʻu hono tui, pea ʻave ʻo tafa pea ketuketu pea taʻengata, ko e talaange ki he ʻOtua, no, I'm not ketuketu. The enemy had brought to me the recollections of other family members who had the same injury. Kuo pau ke luelue fakalelei. But I said, no. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ko e ʻOtua fai fakamoʻui. The God that we serve, He's a God who heals. ʻOua ʻe faʻafaʻo e ʻOtua he puha. Do not put God into a box and contain Him. Toʻo hake e ʻOtua ke tau ʻilo e māmani meʻa ʻoku ne malava. Let God come out so that the world will know what God is capable of doing. Talamai he tohi ʻa Sēmisi ʻoku ʻikai ke tau maʻu he ʻikai ke tau kole. The book of James says, we do not have because we do not ask. ʻIkai ke tau maʻu he tau kole kovi. We do not have because we ask. Kole ki he ʻOtua ʻa e meʻa. Ask to God for Ke fakatupulekina hono puleʻanga. what He can do to expand His kingdom. Kole ki he ʻOtua ha laumālie ʻoku feinga ke moʻui kia Sīsū. Ask for God souls that are needed to be saved to Jesus. We are here as a spiritual being. ʻOku tau ʻi he māmani ko eni ka ko e laumālie tautolu. We are spirit being, spiritual being tautolu. Pea kapau leva ko ia, we have to act like one. And if that is the answer, Kapau leva ko ia, we have to act like one. Pau ke tau ngāngāue holo he māmani ko eni ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻa Sīsū. And we need to work on this earth where they do not know Jesus. Ke tau makehe meia nautolu. That we would be different from them. ʻE ʻiloʻi koe he ngāueʻanga ʻoku ke makehe. That you will be known in the workplace that you are different. Ke makehe koe he laumālie ʻo e ʻOtua. That you are different. Ko e meʻa ʻoku ou pehē atu ai ko e spiritual being koe. He wondering e kakai, why ʻoku pehē ai ia. Ha meʻa People wonder, why is this person like that? Why is it they are able to endure life? ʻO lea pehē, ʻo lea kovi ki ha taha. Why is it that they can't speak badly about others or wrongly? Because we know who we are in Christ. Ko e ʻoku tau ʻilo ko hai kitautolu ʻia Kalaisi. Pea te ʻilo fēfē, ke ʻilo, ke ʻilo mai he faifekau pe ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke fai. And maybe the pastor may not know what it is that you do. Ka totonu ke tau ʻā fakatokanga ko e ʻOtua tau, But we need to awaken and realize that the God that we serve, He knows all things. He ʻikai ke u haʻu heni ʻo nofo fakamatalaʻi atu ho angahala. That I cannot come here and explain your sin. I have sin as well. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki. But praise God. Talamai he folofola ʻoku tau tōnounou kotoa pē. That His word says that we all have fallen short. But we need to love one another. Ka fiemaʻu ke tau feʻofaʻofa. Fiemaʻu ke tau ʻofa ki he taha kotoa pē. Yep. Pea ko e veesi ʻuluaki leva te tau haʻu ki ai, he veesi 12. Ko ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku mou loto ke fai. So in everything, ʻE he kakai kiate kimoutolu. Do to others what you would have them to do to you. Ke mou fai ia kiate kinautolu. He ko e fono ia mo e kau palōfita. For this sums up the law and the prophets. Kapau ʻoku ke loto ke ʻofa, ʻofa ha taha kia koe pea ke ʻofa. If you're wanting anyone to love you, then you need to love. Kapau ʻoku ke loto ke foaki ha taha kia koe pea ke foaki. If you're wanting others to give to you, then you need to give. Ko e meʻa ʻoku ke fai, ko e vahe ko eni talamai mei he veesi ʻuluaki, talamai ke ʻoua te tau fai fakamaau. That this chapter says we are not to be judges. ʻOua te tau fakamaau, he ko e ʻuhinga ko e meʻa pē te ke fakamaau ia ki he taha, ko e meʻa pē fakamaau ia. Let us not judge. For whatever you use to judge others, they shall judge you. Ke sio, ʻosi hanga pē ʻOtua fakahinohino lelei. See, God has already directed us specifically in how to live accordingly for Him. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai he ngāue ki he ʻEiki. And everything that it is that we do in serving God, pe ko e tafu toileti, pe ko e mopi, whether it be sweeping the restrooms or mopping or vacuuming, pe ko e hā ha meʻa ʻoku te fai. Or whatever it is that we do, ʻilo ka ke ka fai mo hoʻo ʻofa ki he ʻOtua. You know, if you do it out of your love for God, ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia he hoʻo moʻui. There is no problem. He ʻikai te ke toe nofo koe ʻo toe sio ki he, ʻo, ko ha meʻa ʻoku pehē ʻa meʻa ka pehē ʻa meʻa. You will not feel easily distracted or offended by others. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻoku ne tufa faʻiteliha pē ʻene meʻa ʻoku ne tufa. Remember that God, He gives His gifts according to what He wants. Ka ko e fiemaʻu e nonoʻo e meʻa kotoa pē, fiemaʻu ke tau ʻofa ki he taha kotoa pē. But all things must tie into loving one another. Fiemaʻu he ʻOtua ke tau ʻofaʻi e taha kotoa pē. And God wants us to love others. Ke ʻilo ʻa e ʻofa ki he tokoua. You know that loving one another, ko ia ʻe fanauʻi fakataha mo koe mei he ʻOtua. That is what was born together with you from God. Kapau ko ha taha, ko hotau tehina tamai taha, faʻē taha. If there is anyone, if you have a sibling, ʻoku totonu ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e faikehekehe ʻa e moʻui ki he ʻOtua mo e moʻui he kakano. We then should know the difference between living in the flesh and living for God. ʻEtau moʻui ko ē ʻi māmani ko e meʻa ko hoku tokoua te u fai ʻe au ia laka he meʻa ko ē te u fai ko hoku tokoua he ʻEiki. And in the world we would say, "Oh, we do this differently for this person than we would for the other." Ka talamai he folofola ke tau ʻuluaki fuofua fai ʻetau ʻofa ki he fale ʻo e kakai tui. But God's word says we need to first show all our love to the house of believers. Te u ʻofa ʻia Soana mo Sia mo ʻAlamita mo Loa mo Soana, te u ʻofa ʻia nautolu ʻo laka hoku tautehina tamai taha faʻē taha. That I will love all my sisters in the house of believers more than I do my siblings in the blood. Moʻoni ʻoku faingataʻa. Yes, it is difficult. Ka ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. But that is the word of God. Talamai kapau ke ʻofa ko hoʻo faʻē mo hoʻo tamai, It says that if you love your father and your mother more than you love God, ʻoku ʻikai ko hoku tisaipale koe. You are not my disciple. If you want to be God's disciple, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke hoko ko e tisaipale ʻo e ʻOtua, kapau ke ke ʻofa ki he taha kotoa pē. You must love all people. Even pe ʻoku nau tōnounou. Even when they fall short and make mistakes. Talamai he folofola ko e tōnou, God says ko e ʻofa ʻoku ne lava liliu e tōnounou. That love is able to turn around mistakes. Lava he ʻofa ʻo liliu e tōnounou. That love is able to change mistakes. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ka tau hanga ki he ʻEiki. And I praise God. Let us pray. Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe. Thank you, Jesus. Ke akoʻi ʻemau moʻui ke mau toe ʻunu mālohi atu ki he loloto. Mau toe ʻunuʻunu atu kiate koe, ke mau ʻilo ho finangalo ki heʻemau moʻui. Fakamolemoleʻi kimautolu kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ia heʻemau moʻui kuo mau fakatoupīkoi he peluki homau tui kiate koe. Fakaʻāki homau mata, fakaʻāki homau loto, fakaʻāki ho kakai. He ʻikai ko e malanga ia te ne hanga ʻo ʻave ai kimautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka mau ka toitoi atu ki he potu lilo ʻo e fungani māʻolunga. Mau ʻilo ai ho finangalo. Pea mau hao ai mei he ngaahi taʻanga ʻa e tēvolo he māmani ko eni. ʻO ne fakaʻā ai e mata homau laumālie. Pea mau moʻui ai māmani ko e kakai kimautolu kuo fakamoʻui. Pea ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fēfē ke mou meʻa ki ʻolunga? Please rise to your feet. Hallelujah. ʻOku ou tui ko e, I believe. Ko e tui. Faith. Ko e tui e tangata muimui kia Sīsū. The faith of a man who follows Jesus. Ko e tui mo ʻetau falala ʻOtua. That our faith and our trust in God, ʻoku ne taʻofi ai ʻetau ilifia ki hotau fili. It keeps away ke tau fai ha faʻahinga meʻa, the fear that we could have of the enemy, ka tau ʻofa ki ai. So that we can love God more. Ko e tangata ia ʻoku muimui. That is a man who follows the Lord Jesus Christ. He ko hono ʻuhinga ko e faʻahinga tauʻatāina ʻoku maʻu he tangata kuo ʻosi fakatauʻatāina. Because the freedom that a man who has been freed experiences, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku taʻetokaʻi pe ʻoku taʻetokanga ki he fili mo kinautolu. He's no longer worried about the enemy and the opposition. ʻOku mālohi ʻa ʻene ʻofa kia nautolu he tuʻunga. Because his love becomes strong for them. He ko hono ʻuhinga ʻoku ne ʻilo ia ʻoku ʻikai ke nau ʻi he lēvolo tatau kinautolu. Because he understands that they are not on the same level. Ka ko hono ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku tau fakafepaki ai mo tau toe tafoki ko ʻetau But at the time that we try to rebuttal, tau holo kitautolu he that we are actually coming down to their level. Ko hono ʻuhinga faingataʻa ai ko eni ko ē kiate kitautolu. That is why it's difficult for us. Kapau ʻoku ke ʻi heni ʻoku ke fiemaʻu ha lotu. And if you are here and you would like prayer, Fakataha, heʻikai ke tau fuoloa. The altar is available. We will not be long. Ko e hā pē ha fiemaʻu vivili. Whatever desperate need you may have. Fakaʻosi ko ena ka tau hoko atu he tau polokalama. And then we will continue on with our program after this. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito e folofola ko eni. And this word is very important. Ko e talanoa ʻa e tuofefine ʻi he commitment, ko e foʻi meʻa mahuʻinga ʻi heʻetau tauhi ki he ʻEiki, ko e tukupā ʻo ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga ko ʻetau tui, ko ʻetau falala ki heʻene folofola. ʻOku ou tui ʻoku fiemaʻu e tukupā ko ia, kapau ʻoku fiemaʻu ke toe fakafoʻou e vā mo e ʻOtua, ko eni e taimi ko ia. You just renew your relationship with God. This is the right time for it. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. You will deliver. You're a provider. I find my victory in you. Forever victorious. Forever we win. I find my victory in you. Victory, 'cause victory belongs to Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Victory belongs to Him. ʻIo, ko koe ʻEiki ʻa e ikuna. Victory belongs to Jesus. ʻOku mau ikuna ko hono ʻuhinga ko koe. Victory belongs to Him. Claim hoʻo ikuna. Victory belongs to Jesus. He ʻōlita he houa ko eni. Victory belongs to Him. Hoʻo ikuna ʻoku mau fiemaʻu ʻe Tamai. Victory belongs to Jesus. ʻA e vaʻa hala fononga ʻoku ʻosi palani ke nau fou ai. You will deliver. Hallelujah. You're a provider. You're a provider. I find my victory. ʻEiki, ho Laumālie Māʻoniʻoni, ʻEiki. You're forever victorious. Forever we win. I find my victory in you. Father, we thank you. We know, Father, that you are a faithful God. You are faithful to your children. No matter what the situations or whatever things they will face or come against them, Father. ʻOku mau tukulolo, pea mau fakaʻatā atu ʻe Tamai. He ʻoku ʻikai ke puli pe unga ha meʻa ki ho fofonga ʻofa. Tamai, ko ʻemau ʻalu atu, pea mau foki mai, ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa hono kotoa. Mau ʻilo kuo ke ʻosi palani e feituʻu ke mau ʻalu ki ai. Ka ko hono ʻuhinga ko e vaʻa hala fononga ko ia, ʻoku mau ʻilo he ʻikai ke lava ʻe homau ivi ʻi fakaʻete kimautolu, ʻo fakaaʻu kimautolu. Ka ʻoku mau ʻilo, ʻoku mau tui, pea mau falala ʻe Tamai. Ko hono ʻuhinga te ke ikuna koe he ko e ʻOtua koe kuo ke ʻosi hanga ikuna ʻa e hala fononga. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku mau manavasiʻi, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tō ʻemau tokanga meiate koe he ngaahi meʻa ʻo e ʻātakai. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku ke toe fakamanatu mai, ʻoku ke toe lea mai ʻi hoʻo sevāniti he efiafi ko eni ʻe Tamai. Fakamanatu kiate kimautolu e mahuʻinga ʻemau haʻu, pea fakaʻatā moʻoni ʻemau moʻui kiate koe Tamai. He ko hono ʻuhinga he ʻikai ke lava ke fai homau fakatauʻatāina, ʻo kapau ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ʻoku ne toe hanga puke kimautolu ʻe Tamai. ʻOku ke fiemaʻu ʻe koe ʻa e kotoa homau loto. ʻIkai ke fiemaʻu pe ko ha konga, pe ko ha vahe fā pe taha. ʻOku ke fiemaʻu ʻa e kotoa. He He ko hono ʻuhinga ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ko ha ʻīmisi ia ʻo māmani. Ke nau meʻa vaʻinga ʻaki, ʻikai ʻaupito. ʻOku nau meʻa vaʻinga ʻaki kinautolu ho ʻīmisi. Ka ʻoku nau tuʻu he efiafi ko eni ko ʻenau fakamoʻoni. ʻOku toe lea mai kiate kinautolu ko eni. ʻOku toe fakafoʻou honau kovinānite pea mo e ʻAfiona ʻe Tamai. ʻEiki ē, tali, ʻEiki. Tali e laka kuo nau fai he efiafi ko eni ʻe Tamai. Fakafoʻou, pea ke ala mai ʻi hoponga. Laumālie Māʻoniʻoni. Ko koe ʻoku ke ʻafio, ʻoku ke taloni ʻiate kimautolu. Ngāue mai ʻi he moʻui ʻa e tuofefine. Pea mo e tokoua kotoa pē mo e fānau ʻoku nau tuʻu he efiafi ko eni. Pea mau claim ia your healing power upon their lives. In Jesus' wonderful name we pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ʻI ho huafa pē Sīsū. In your name, Jesus. In your name, Mālō, Jesus. Sīsū. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Fēfē ke tau pehē, Sīsū, Sīsū, Sīsū. Let us say together, Jesus, Sīsū, Sīsū, Sīsū. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ko hoʻo fakamoʻoni ia kuo foki mai e mālohi ko ia ʻo Sīsū. That is, you're reaffirming that the power of Jesus that raised Christ from the dead has returned to you. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻene mate ʻana ia ko ha toe taha kehe, ko ʻene ʻuhinga ʻene pekia ko hono ʻuhinga ko koe pea mo au. For any other reason but for you and I. Hallelujah. Mālō ʻaupito. Hallelujah. Thank you. Meʻa atu ki lalo. You may be seated. Sister Tommy, what's going on? What's next? We'll have a short intermission. Yep. Yep. ʻIo, okay. Tangona kuo ʻosi maau ʻa Sione pea mo ʻene ʻesiki tuʻu hē, Sione? Fēfē pē ke tāpuakiʻi ʻa e meʻa tokoni. Tamai, mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe. Father, we give you thanks and we give you praise. Ko e kiʻi ipu vai momoko, ko e kiʻi ipu tai, teuteu ʻe Sione, that Brother Sione has prepared and his family. Fai tāpuekina ʻe Tamai ʻEiki mo Mili. May you bless him, O Lord God, and Sister Millie, mo e feilaulau ʻoku fai. And the giving, O Lord God, and the sacrifice that they made. Maʻu mei ai haʻamau ʻinasi pea toki fakamālohiʻi ʻa homau sino. That we, O Lord God, may strengthen our bodies. Fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē. That we continue on, O Lord God, with all the duties to do. Ko e teu ʻo e ako e ngaahi fokotuʻutuʻu ko hono ʻuhinga ko e tina. And, O Lord, our plans for our dinner. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. And amen. Mālō.